intando kaThixo iyenzeka ngoba ezulwini kulawula uThixo. Yiyo lento wathi umthandazo mayenzeke intando yakho Thixo emhlabeni njengoko isenzeka ezulwini. Into edala intando kaThixo ingenzeke emhlabeni kungoba kulawula umuntu. Umuntu akalawuli ngokwentando kaThixo. Zonke izinto ezikhona, yonke indalo uThixo wayidalela umuntu ukuze ibe phansi kolawulo lomuntu. Umhlaba inguwo kaSathana ngowomuntu. Hallelujah. Wadalwa nguThixo ewudalela abantu. Umhlaba ngowomuntu. Lithe izwi lenkosi masiwudle ilifa. So lilifa sisipho esiphuma kuThixo. Yiyo lento kuthiwa bekuyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe. Kusho ukuthi sifuneka apha emhlabeni kusolulwa imihla nje kungoba sifuneka apha emhlabeni. Yiyo lento noYesu kuJohn chapter 17 athi bawandiceli ukuba ubasuse ehlabathini bagcina. Yiyo lento kuthiwa masibavuse abafileyo kungoba abafuneki izulwini bafuneka apha. Hallelujah. So nathi ke ngoku ukukhonza kwethu masike sikuntshintshe. Singakhonzeli ukuya ezulwini, sibaba khona. Siphuma khona. Sazobekwe emhlabeni ukuze silawula apha emhlabeni. Nandikhonzela abantu basezulwini ndingowakhona. Ndingowakhona, ndiphuma khona. Ndiziswe emhlabeni ukuze ndizokweyisa ihlabathi. Siyamba sonke. So masingakhonzi nje sithi sikhonzela ukwenelisa uThixo, sikhonzela izulu. Hallelujah. All right. Cela sifunde ngegameni laYesu. Cela sifunde. Sifunda incwadi, into ezincwadi esizifunda. Sifunda incwadi eziyi-20. Noma sophuma ngo-12 namhlanje. Ndizozidinga sophuma ngo-12 namhlanje. Abanye bayakhaya. Yo. Hallelujah. Alright, ke sofunda incwadi ezintathu. Masiqale ngencwadi kaDeuteronomy. Chapter 29, verse 5. Deuteronomy. Kaya xa ufundela le ungazifundi numbers. Amavesi uvele ufunde nje amagama ungafana sithi verse verse. Incwadi yeDeuteronomy chapter 29 ethi inhlokondaba iziyalo nezilumkiso. Verse 5. Ndinihambisile iminyaka engamashumi-40 enhlango, ingubo zenu azonakalanga ubudala, zinishiye nembadada zakho azonakalanga ziphele ezinyaweni zakho. Anidlanga songa, aniselanga wayini. Hallelujah. Neva apho kuthiwa impahla zabo zange zithini? Zange zibashiye. Yasazi sasixhosa. Zange zibaphume. Sahlala zibalingana. Nibamile. Nezihlangu zabo zange zithini? Zange ziguge. Ngithandaza Lord. Father, in the mighty name of Jesus, we honor you, we worship you for your word. Thixo wamothandekayo, ebusuku siyathandaza. Moya oyingcwele samkela izwi lakho. Thixo wethu othandekayo, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, we open our hearts, oh God. Minister to us in the mighty name of Jesus. Oh, Shabahazeke Manda Shakabayada Se Rila Baba Shekamanda Sekabayada
Zekamanda shakababara zekedebeshanda. Oh, Father, we worship you in the mighty name of Jesus. We acknowledge your presence. Thixo wamona mandla thetha nathi ebusuku egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha amandla obuthixo bakho moya oyingcwele makamanifeste phakathi kwethu namhlanje egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. I pray Thixo wamona amandla onke egameni izwi lakho Thixo wamona amandla malingene lihlabe lohlule Thixo wamona amandla enhlizweni yethu in the mighty name of Jesus I pray. Hallelujah. Phinda ukhumbuzo secaleni wakwethi kuzawukwaziswana. Impilo yakho ayizofana nakuqala. Hallelujah. Alright ke ndifuna sibambe lento. Ndithe umuntu wabekwa egadini eDeni nguThixo. Wanikwa amandla okweyisa ihlabathi. Kodwa ngenxa yesono emntwini kwawa ingubo leya imenza afane noThixo. Leya imenza xa ejongwa zizinto zimthobele. Hallelujah. Emveni koba ke umuntu kwenzeke lonto kuye uThixo zangaphumle waba kwiphulo lokubuyisela umuntu ebuthixweni. From day one umuntu ephulukene nalento okuthiwa igodliness ubuthixo. uThixo zangaphumle waba kwiphulo ngoba kukhona into ayigqibile ngomuntu. Siyaba so ubuthixo ke zitawe mfundisi wami esisithithisileyo ngoba ubuthixo asibazi thina uba yintoni. Siye sathatha ii-cultures okanye izithethe zabantu sazipasisa sathi ubuthixo. Kuthiwe nxiba ngendlela ethile, inwele zakho zenze ngendlela ethile ukuze ube nesidima. Kanti ubuthixo ayisosidima sesintu kodwa sisidima sikaThixo esizokwenza ujongwe imimoya ithobe kayijonga wena. Uthi unxiba ishoti kodwa imimoya ithi mhlekazi ngoba ihloniphi yontsolopoint nesuti kodwa ijonga isidima sobuthixo, i-godliness. Thina siyazapasisa izinto izithethe zabantu sazizisa sareplace ubuthixo ukuze xa unxibe isuti nezihloko ezimhlophe njengam sikuncome sithi naku ubuthixo kanti sisithethe sabantu. Iculture yabelungu isuti kanti ubuthixo kukufikelwa ngamandla obuthixo akutshintshe uyeke uba mntu kodwa ube Thixo. Uthethe imeko zikululamele hayi ngento yenzileyo kodwa ngenxa yento yenziweyo. Ngoba ungazinxiba isuti, ungazinxiba ilokho ezinde parakadoskata kodwa izinto zingakululameli. Ungayinxiba isuti eshayinayo kodwa ulala ukhala ngoba unayo i-godliness, isidima sobuthixo. Isidima sobuthixo yiyona nto esiyidingayo silibandla, nothi le nqwaba yemithetho esiyibekayo. Abantu sibasebenzisa into, sibasebenza ubuntu kanti ubuthixo abusetyenzwa kanjalo. Sibenza babe nemboni
nembonakalo engaphandle yobuthixo. Ngoba Thixo lenkosi kukhona abantu abanembonakalo ye-godliness kodwa bewaphika amandla obuthixo. Abantu sibajonga ngokwenyama. Kwazi ukohlula ubuthixo nezinto zabantu suzidibanisa. Ajonga kurongo kunxiba isuti, ajonga kurongo kunxiba ilokho ezinde, kodwa loo nto suyidibanisa nobuthixo. Zizinto ezimbini ezahlukeneyo. Haleluya. Siyeva kapha uSirayeli wayehamba noThixo enhlango uSirayeli. uThixo wayengumqulu phezu kwabo. Lo Thixo babehamba naye. Kuthiwa wenza impahla zabo zangabaphumi. Nempathatha babehamba ngazo enhlango zangagugi. Ngenxa yamandla obuthixo awayephakathi kwabo. Umntwana waphuma eEgypt eneminyaka 10 enxiba ibhlukwe engu-size 14. Wayofika eKhanani wahamba 40 years enhlango. Wafika ena 50 years eKhanani. Wafika la bhlukwe benxibe na 10 isamlingana. Ngoba kuthiwa zange sibaphume. Nempathatha zabo zange ziguge ngenxa yamandla obuthixo. Singamlimita kanjani uThixo? uThixo kwazi ukukhulisa isinxibo esisemntwini. Xa ukhula nesinxibo siyakhula. Ngoba enhlango zazingekho imalls, zazingekho ishop. Enhlango uThixo wenza impahla zakhula nabo. Nezembadada behamba enhlango zangagugi. Ya. Kule into esiyo. Kule into esihamba nayo. Zangagugi. Okanye kutshole yami iBhayibheli. Zange sibaphume impahla babezinxibile. Hallelujah. Oh, Spirit of life. Okay, ngicela sifunde. Indumiso 110 Nezenzo chapter 3 bese ndiyathetha ke ngoku ndiyabaleka. Indumiso 110 verse 1. Incwadi Indumiso 110 verse 1 nje kuphela. Utsho uYehova enkosini yam ukuthi, hlala ngasekunene kwam, ndide iintshaba zakho, ndizenze isitulo seenyawo zakho. Cela uphinde. Utsho uYehova enkosini yam ukuthi, hlala ngasekunene kwam, ndide iintshaba zakho, ndizenze isitulo seenyawo zakho. NguThixo lo uthetha shila Zenzo chapter 3. NguThixo uthetha ebhekisa kuYesu. Uthi hlala phi? Apha ngasekunene kwami. De intshaba zakho ndizenze isitulo senyawo zakho. Ndide hlala apha. Zenzo chapter 3 verse 20 no 21. So bese ngithetha ke wona. Izenzo chapter 3. Ithume uYesu uKristu owayevakalisiwe kuni ngenxa engaphambili. Lowo kumele okunene ukuba amazulu amamkele kude kufike amaxesha okubuyiswa kwento zonke. Okay, kuthiwa amazulu kumele bathini? uYesu wamthini? Amamkele. Emveni kokuba efile wavuka uYesu,
andithi wathatyathwa lilifu. Siyakhumbula. So kuthethwa lo nto uba kumele amazulu athini amamkelele kulo amazulu. Yabona? Kude kufike amaxesha okubuyiswa kwento zonke. So uzoba sezulwini ke ngokubani uYesu. Kude kufike amaxesha okuthini okubuyiswa kwezinto zonke. Akekho phethe English. Verse 20 and 21. Verse 20. And that he may send Jesus Christ, who was preached to you before, whom heaven must receive until the times of restoration of all things. Whom heaven must receive until the times of restoration of all things. Of all things. Ifuna sibambele igama le restoration. Kuthetha ukuthiwa xa kuthethwa nge-restoration, kuthethwa ngokubuyiselwa kwento. Xa i-restorishwa, ibuyiselwa kwisimo sangaphambili, ibuyiselwa kubu-original bayo. Xa i-restorishwa into kutsho ukuthi ike yaphazamiseka, ngoku ibuyiselwa kubume bangaphambili. Hallelujah. Amen. So uThixo ke ngoku ukwiphulo lokurestorisha ibandla. Amen. Ulibuyisela kwisimo sika-Adam engekoni. Oh. Ngoba kukhona isimo sika-Adam phambi kwesono. Kube khona isimo sika-Adam emveni kwesono. So uThixo ke ngoku ibandla ulibuyisela kwesa simo sika-Adam engekoni. Ngoba uAdam wayene-dominion, wayileyisa ihlabathi, wayiphila phakathi kwengonyama. Zasingathi xa zimjonga zibona ilantshi, zasithi xa zimjonga zibona uThixo onguThixo phezu kwazo. Ihlabathi uAdam lalimlulamela ngoba wayenesidima sikaThixo. Xa kuthethwa nge-restoration, kuthethwa ngokubuyiselwa komuntu kwisimo sobuthixo. Ngoba kuthiwa ke ngoku uYesu amazulu azomgcina de kubuyiswe izinto zonke. uYesu akazubuya namhlanje. uYesu akazubuya ngomso. Uzobuya xa sele ibandla zonke izinto zibuyiselwe ebandleni. Ukukhonza kwethu mayingabi ukukhonza kokunkwantya, mayibe ukukhonza okuthi zonke izinto masibuyele phansi kwenyawo zethu silibandla. Zonke izinto masikazithetha zive ngathi. uThixo ke ukwiphulo lokwenza loo nto. Njengoba ibandla lidelekile nakurhulumente, akuzuhlala kunje. Amen. uThixo uyaliphakamisa ibandla, kuzawugqibela lona. Amen. Hey, uYesu ibandla ngendaba yokubuya kwaYesu anditsho uba kazubuya, kodwa sithi sibhalo, nyana wam hlala apha nasekunene kwam, ndide iintshaba zakho ndizenze isitulo senyawo zakho. uYesu akazubuya izifo zisephezu kwabazalwane, isifo lutshaba lwebandla. Uzobuya xa izifo zingaphantsi kwenyawo zethu.
As long inhlupheko isanyathela abazalwane yezwana zubuya ngoba inhlupheko lutshaba yena wamhlala apha nasekunene kwami ndide iintsheba zakho ndizenze isitulo senyawo zakho. Akukavalwa and awukazuvalwa kuzawugqibela ibandla lizomuva emandleni obuthixo. Ibandla lizoba lithembe elizweni. Oh Spirit of life. Iklinikhi ogqirha izigulane abalimele engozini yemoto bazoriferishwe ebandleni. Parakados katapa. Abophukileyo bazoriferishwe ebandleni ngoba once bangene ebandleni amathambo ophukileyo amila. Parakados katapa. Uthixo ibandla ulisa kuleyo ndawo. Izoba sisonka semihla ngemihla. Uthixo engubhizi uvusa uhlobo lwesizukulwane esinjalo amageza OoNyana bakaThixo. Hey, nina nishiyazwa ndini elimamele mna ngoku intshumayelo ezithi uyesu uyabuya masingakutatazelifu masingaboyikisi zazi uba wena ngulo endithetha kuye ulolu hlobo lomntu endilicelayo. Uthixo ukubalile kweli bandla endilichazayo. Libandla limuva nge-apostolic ezimbini elimuva nge-prophetic ne-apostolic. Akuzudingeka uba kuthiwe ngumpostile ukuze wenze miracles. Uzozenza ngoba ungunyana kaThixo. Akuzudingeka uba ube nguprofethi ukuze umuve kwi-prophetic anointing. Uzawumuva kuyo kuba ungunyana kaThixo. Ngoba uThixo zangathi masenze umpostile ngokufana nathi, zangathi masenze umprofethi ngokufana nathi, wathi masenze umuntu ngokufana nathi. Uma umuntu uyaqualifya kule nto ndiyithethayo. Liyaphela ixesha lokuqhathwa ngaba abajonge ukondla izisu zabo besebenzisa ii-giftings of God ukuze bakhangeleke kakuhle ebantwini. Phayakatoskata liyaphela elo xesha ngoku ngoba bafuna isikhule, bafuna sime endaweni enye ukuze sijonge kubo, kanti kuthiwe masijonge kuYesu. Oh Spirit of life, hlala apha ngasekunene wami ndide iintshaba zakho ndizenze isitulo senyawo zakho. So kwesi sizukulwana kuzodominate ibandla. Ikholweni lento ndiyithethayo ngoba uYesu uzozolanda ibandla azoziqhenya ngalo. Ibandla zoba nebhongo. uYesu zangafeli lize, uYesu zangafeli izohluleka. Uzozolanda ibandla eli-glorified, ibandla elinobuqaqawuli, ibandla elingenamibimbi, ibandla elingohlulekiyo kodwa elohlula izinto. Ngoku kuThixo ubhizi ke ngoku uyalisebenza ke ngoku ibandla. Uyalisebenza ibandla, uyalisebenza. Ukhuphula uhlobo lwabantu endiluchazayo lusovela luzodominate ilizwe lonke. Ibandla ke ngoku libe njalo. Xa kuthethwa ngomuntu ophiliswe kwisifo esinganyangekiyo sizoyeka ukothuka, sizothi kunjalo. Xa uphuke umuntu wakho
waphiliswa ngokwahlangana amathambo. Asiziyothuka loo nto ngoba siyazi uba zizenzo zoonyana bakaThixo. Xela usecaleni wakho ethi akuzuhlala konje, akuzuvalwa izinto zisame ngohlobo, kuzawugqibela uThixo. Akuzuvalwa. Anaqala ngalokubuya kwaYesu uba hayi angabuya kusasa. Into ukuthi masisilungiselele angabuya nanini na. Hey, akazubuya nanini na. Ngoku hayi. Silazi ixesha lokubuya kwakhe, kodwa ayikabililo eli. Amen. Siyama sonke. So ibandla uThixo uyaliphakamisa. Lamandla ngoba ngemihla yokugqibela ndizawuthulula umoya wami phezu kwenyama yonke. Uba uyinyama uyaqualify emandleni kaThixo. Amandla kaThixo ozodlala no Sunday school. Hallelujah. No Sunday school akazuthakatheka. Bazogcwala amandla obuThixo. Oh, Spirit of God. Ngake nda exercise and practice. Isihlala emotweni ngathi ngike ngibulale lempuka ngathi ngithi yafa. Yaqala yaphuma. Ngavula ifestile ngithi ayiphume la inkotsha yaphuma. Ngathi mama ngiyibulele, ngilivula ifestile ngithi mayibuye yamvuka ngiyibulale. Exercise power. Ngalivala ifestile yabuya ndathi ngithi yafa. Hallelujah. So singabantu bamandla. Hallelujah. Singabantu suzithatha kancinci. Ndithe izolo suzijonga ngecala lesintu. Zijonge ngecala ozalwa kulo lakwaThixo. Zijonge ngobunyana. Susibiza ngobusisahluleki ngoba bazizelwe nguThixo abohluleki. Sisizwe sikaThixo. uSirayeli wayehlonitshwa nguThixo. Zonke izinto bezithethwa ukuthi impahla zabo zazingabaphumi baduma ngazo kwezinye izizwe. Bohluka ngepresence kaThixo. Ebantwini asohluki izinto bezichaza into ngasohluka elizweni ngenxa ngokunxiba. Asohluki ngokunxiba elizweni. Nasebhaqini bazinxiba isuti. Thina asohluki ithetha ukuthi lo asohlukanga. Amen. Ngoba bazinxiba lithi isuti. Ebhaqini bafake notani. Kuthi ukuthi asohlukanga. Into esohluka ngayo ngamandla obuThixo. Uthi ungenayo isuti. Ungenamali yokuthenga isuti. Kodwa unesuti enhle ezapha kuwe athi akundingisana. Ngoba wena unento angenayo wena. Wena unamandla obuThixo. Sizokuhluka ngaloo nto elizweni. Ngamandla obuThixo. uThixo ke ibandla ke ulisa kuleyo ndawo. Izibhedlele zizawuvalwa. Zizawuvalwa. Urhulumente okay. Lithele izwi lenkosi ngemihla ukugqibela ububi buzawukwanda. Hayi usuncede ububi. Kwathiwa ubumnyama bugubungele umhlaba. Ngoku emhlabeni kuzoya kuba mnyama ngakumbi nangakumbi. Umhlaba uzawugubha, uzawuncanyazela, uzawuphela ithemba. Kodwa kukhona ukukhanya okusebandleni. Ibandla lona lizukwatya ligubhe lincanyazele njengehlabathi. Ngoba ihlabathi alina light
kodwa ibandla linokukhanya. Ihlabathi lizothi xa lisohluleka urhulumente, i-systems of this world ziphelelwa ngamandla, ibandla lingene kuleyo ndawo libe yimpendulo yehlabathi. Kuzawukwenzeka loo nto. So xa ubona ipetrol sonyuka kuphela amathuba emisebenzi, kusithiwa irandi laphantsi laphezulu, zonke ezo zinto zizawukwenzeka, kodwa wena suntatazela ngoba ukho kweli cala, awunguye wehlabathi, ungoweli cala, ungunyana kaThixo. Izifo azizuphela, zizoqhubeka, kuzawufika ezinye nezingaphezulu kwekhorona. Ibandla alizukwatya lona, alizucacazela. Ngoba uThixo unguThixo othanda ukwenza show off. Uthixo uzontlaka ngebandla. Uzothi urhulumente xa iphelelwe ngamaqhinga nee-scientists noogqirha bonke izifundiswa, kuba ngadityaniswa zonke izifundiswa zamazwe zihlanganiswe kungabikho mpendulo, kodwa kuqhamuka abantu bangafundanga ongantweni bebandla bafike babe yimpendulo. Shapakataba. Bafike babe yimpendulo. Ibandla ke liqale lirise, ibandla ke liqale lijongwe. Sazophela namanzi, kwembiwe amadamu, bafika oonyana bakaThixo bakhomande, bathi mabekhona amanzi abekhona. Izokwenza into ndida sisi hey phayakata, siluhlobo lwesizukulwane esinjalo. Andithaphela amanzi, omasipala bangazi baba bathathe ntoni badibanise nantoni. Ibandla ke lizoba yimpendulo yaloo nto, lizawukhomanda izinto zenzeka. Abafileyo bazovuka in numbers. Izinto zokwenzeka zanditsho, sizawudutyulwa singadubuleki. OoNyana bakaThixo bake bafaka emlilweni kwatsha bangaphandle, wangofaka emgodini wengonyama sangamdli, kwafakwa omnye zamdla, ngoba oya uphuma kwenye indawo, uphuma kwenye indawo, uzalwa kwaThixo. Hey, ukusindiswa. Ngoku xa usithi usindisiwe, abantu bakuthatha nje, bakuthathi serious. Kodwa ukusukela ngoku kwesi sizukulwana sethu, usindiso luzoba ngurhali-rhali. Wonke umuntu uzoba nomdla wokusindiswa ngoba eboluhlanga lukaThixo uba alufani naye. Ngoku xa besijonga basibona sifani, okanye bona bazibone bebhetele kunathi, kanti akukho njalo. Sizinto ezifakwe emgqubeni. Thixo uyakhweleta ngebandla. uYesu sangafelilize, into wayifelayo izawubonakala, izawumanifesta. Ngoba unguThixo nebhongo, noThixo zidlayo ngamandla. Adabuza athi ngubani onjengam? UnguThixo ontsakayo, uzawuntsakela izizwe zomhlaba, uzawuntsakela i-system of this world lezifeyilayo ngoku. Njengoba izibhedlela zizovala, kodwa amanesi azoqhubeka esebenza, zizokhonvethwa, sihlala abantu abazigedama abawezwa, izigulane ezobe zingekho. Hey, kuzawuba mnandi emhlabeni. Xa usecala lakho ethi kuzoba mnandi emhlabeni. Ayindawo yethu le. Akuzuhle
kuhlala kunje izinto ziyatshintsha. Oh Spirit of life sizobani phaya kadoskata ngoba uThixo wasithembisa ngalento okuthiwa i-great revival, imvuselelo yemihla yokugqibela, imvuselelo eyandulela ukubuya kukaYesu. Yiyo ke le endithetha ngayo, imvuselelo yamandla, imvuselelo yokutshilwa koonyana bakaThixo. Ngoku ngale sizini lixesha ke ngoku lokuba sihlale emthandazweni, lixesha loba sizose emthandazweni ngoku, sizikhethe phakathi kwabantu kodwa sihlale emthandazweni. Oh Spirit of life, sike siphume esidabeni, siphume kwincuku, siphume kwi-competitions zabantu bakhuphisana bangubani omkhulu, ngubani ebandla elikhulu, ngubani othandwa kakhulu ngumfundisi. Hey, siphume konkane kodwa sihlale emfihlekweni kwi-secret place. Xa uphuma kwi-secret place uyomanifesta ubunyana bukaThixo. Not abantu bazoleqa imike kube ngathi xa benze apha bazoperforma basestage bangomandoza no-DJ Dio, kodwa umntu azothi wabuma kule ndawo iphakasakata uthi usome siqhwala siphakame kwi-chair rekete pha obenesifo aphiliswe. Ubungowengoma uthi wakuvuma ingoma noba uyayilozana baphila abagulayo soma ngaphambili ngoba umanifesta unyana kaThixo. Not abantu bacula ngathi siseconcertini. Hey, asikho concertini apha, asizo entertainers, akho Rihanna apha, asi-entertain, si-manifest presence kaThixo. Phuma phakathi kwabantu ba-entertainayo, hlale emthandazweni, yokhiwa emthandazweni, setyenzwa emthandazweni, suleka ukuvela, suleka ukuthandwa ngabantu, hlale emthandazweni njengoYesu, hlala emthandazweni. Umthandazo mayibe sisoka sakho, umthandazo thandaza noma uhambe endleleni uyokama sleep rakados keteba jeketelebehezia ungathawunalo ixesha lomthandazo. Uthi umntana esikole ubhalayo manje sisho nje kancane brakados ketebade uyabhala ngelo nto uyathandaza. The more uthandaza uyomelele moyeni, the more uthandaza uba transformed. Ngoba ukuthandaza kukuthetha noThixo. The more uthetha noThixo uyutshintshwa ufana lo mfanekiso ujongileyo. Thandaza nobuphi, thandaza noba uhambaphi, thandaza noba wenza ntoni, ngoba inhliziyo lenkosi thandazani ningayeki. Verse, thandazani ngamaxesha onke. Kubani u-12 lixesha, 10:12 lixesha, 12:30 lixesha, 1:45 lixesha. Thandazani ngamaxesha onke. Makungabikho xesha lidlulayo ungathandazi. Uthandaza kanjani ngamaxesha onke? Andiwenzi mna umthandazo lo amen, anditsho amen. If bendiguqile ndikwaza, oh Spirit of life, jabakados kataba, ndiyaphakama ekuguqeni, andiyekanga ukuthandaza noba ndizothetha nabantu, kodwa inhliziyo yam ikwisimo sokuthandaza. Koko ukuthandaza ungayeki. Uthi noba
ufika la 6 uyuthandaze ngaye. Xa ufika u6 awuyi uyoqala ukuthandaza. Uyoqhubeka nomthandazo owuthandaza ngaphakathi kwakho. Kodwa uthetha nabantu. Thandazo ngena amen. Asithandazi kathathu ngosuku. Asithandazi kayi4 ngosuku. Sithandaza singayeki. Inhliziyo yakho mayihlale ikwisimo sokuthandaza. Thandaze ngengoma. Ufingoma iqubuka enhliziyweni yakho ithi uyingcwele uYehova uMkhosi. La ngoma ingumthandazo. Oh, Spirit of life. Oh, Thixo makuvuka abantu abazoba nomncano we-secret place. Abantu bazoba nomncano Thixo lomthandazo. Abantu Thixo bazoca bengena ngalamnyango kube ngathi akade afike esithulweni. Apresse mthandazi. Ja phakathos kata. Repreke isakatosha. Uhlobo lunjalo lwabantu. Bathi bengena abanye bafika i-atmosphere ishintshe ngolona hlobo ngoba kungene abantu abanolangazelelo lomthandazo. Not abantu abaleqa ukuzokwenza show off. Uma unxibe kabuhle ukunxiba kwakho kokuqhayisa. Kodwa abantu abazoba nomncano lokuyothandaza. Kuhle uba mhle kodwa ubuhle bakho mayingabi into yebhongo nokuzibona ubhetele kwabanye abantu. Kodwa xa ungena kolomnyango izuna inhliziyo yokunqanela uThixo. Ufayile Davide uthi naniwe Thixo inhliziyo yami ifuna lo waziwayo okophilileyo. Athi uDavide navuya besokuthi basiye endlini kaYehova. Inyawo zami zifike ezema. Amen. Kodwa uDavide inhliziyo yakhe zangime kweminyawo kuphela. Inhliziyo yaqhubeka nokufuna uThixo. Shapha kadosketeba. Wasiphaka besibeke nyawo. Inqanelwa amanzi kakhalo nomphefumulo wami Thixo ufuna wena. Athi nomsebenzi ngemike noba ndingangayifumani imike enkonzweni esilonke ifumene wena Thixo. Shapakadosketeba. Siya kateha Riko tole siya. Ifuna wena Thixo. Ifuna lo waziwayo okophilileyo. Payakadoskata. Hile kusiya ila bahasiya kateha Riko tele sakata. Ula baba saka. Ule bebe saka. Pakata. Shakados keteba. Wasifukulwa. Isizula nasamandla. Amangeza kwaThixo. Abantu bafuna uThixo. I am tired of religion. Dikotele ngawo. Difuna uThixo. Difuna uThixo. Ya emsa ngaba emsa. Anikhathalelanga lo mtseketho. Yes, Jesus. Donyuke committee ngabo nyulo. Akifuni committee. Hey, difuna uThixo. Difuna uThixo. Difuna uThixo. Difuna uThixo. Yaphuma phakathi kwamagceke. Abantu bahleba
namanye abelungu ecawe. Hey, ngifuna uThixo mna. Ngifuna abantu abajolodo kuthandaze nabo. Silelele haya. Ungenza ngaphambi kunaleyo prayer enhlizweni yakho. Uthi ngifuna uThixo. Lo waziwa